San Solano es un pueblo con historia, música e identidad. Por eso decimos con orgullo, San Solano, capital cultural de Itapúa. Un museo aquí no es un gasto, es educación para nuestros hijos y trabajo para nuestros pequeños agricultores y su familia. Es turismo, es comercio, es desarrollo. San Solano ha'e peteĩ táva oguerekóva rembiasakue, purahéi ha tekotee. Upévare ja'e ñamomba'eguasúpe San Solano Itapúa cultura renda guasu. Peteĩ museo ko'ápe ndaha'éi gasto. Ha'e mbo'ehao ñane mitãnguérape g̃uarã ha tembiapo ñande chokokue ha hogayguápe g̃uarã. Ha'e turismo, ha'e ñemu, ha'e ñamoakãrapu'ã. San Solano tiene un futuro brillante. San Solano oguereko arapyahu iporãmbajepéva. Ikatu porãnte itajái ko pueblo, ojesaltamívo.